RVA sin Thuthang ṭha a ra ngai ṭheutu mipi pawl nan dam cio ko maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pawlkomnak cu nan hnenah um hram sehla, pumsa, thlarau, thinlung harhdamnak le hnangam daihnak khal lo pe cio hram seh, tiin thlaza cam in cibai ka run lo buk hai a si. Tuihni Gospel kan siarmi Luka bung 9 cang 43 ihsin 45 sung kan zoh asile, minung ih ruah dan le Pathian ih cangvaih dan a kal awk zia kan hmu thei. Mipi cun Jesuh Khrih ih thil maksak tuahmi pawl an hmuh tikah mak an ti zet ih a huham cahnak zuan in a dung an thlun rero lai ah Jesuh Khrih cun Milai Fapa cu phiar a si ding ih thuneitu kut ah pek a si ding a timi an vun theih cu an hrangah awloksong za ngaingai a si. Bawipa ih thutum le a mission cu minung ih uar zawng le duh zawng in si loin, thinglamtah parah thihnak tiang tuar in duhdawtnak thawn famkimter a si sawn ding timi hi cohlan har zet pakhat a si. A dungthluntu pawl khal in an rak theithiam ban ve lo. Nitin kan nunnak ih kan hmuh ton ṭheumi thil khalah Pathian ih cangvaih dan hi kan hrangah theihthiam a har zet ngaingai. Kan hrangah thil maksak thluasuah thlenter a duh caan ah Kalvari lamzin ah in hruai hmaisa ṭheu timi hi zumtu tampi ih tetti khannak khalah kan theih ṭheumi a si. Hihi kan hrangah theihthiam har zetmi le olte ih cohlan thei lomi thil pakhat a si. Asinain a takram ah a tongtu tampi an um. Nang le kei khal kan tong rero zo tla a si thei. Kan tong lai tla, kan tong lai dingmi thil ah tla hiti thotho a si Pathian ih cangvaih dan hi. Curuangah kan theihthiam ban lo hmanah cohlang theitu kan si ding hi a thupi zet. Cuti ih cohlang thei dingah Pathian ih cangvaihnak par le Pathian ih cahnak huham par ih zumnak fek kan neih ding cu a rak thupi ngaingai a si. Tuihni ih a voikhatnak ih kan siarmi Zekhariah bung 2 cang 5 ihsi cang 9 sungih Pathian ih ṭongkam kan theihmi in ruahsannak tumpi in pe. Bawipa amah rori hi khuapi kimvel ah khuapi humtu meisa phar a si ding ih cutawkah a sunlawinak thawn a um ding ti a si. Nitin kan hringnun ah kan thin in phangtertu thlisia, tilet, boruak ṭha lo phunkim in in zel ṭheu hmansehla, Bawipa amah rori in meisa phar dinhmun in in humhim, in kilveng ringring timi theihhngilh lo tein zumfek cio a si. Zekhariah tei san lai ahcun Babilon saltannak ihsin Pathian ih kammi ramah tlungsal in Jerusalem khualipi tundin sal thei le cuih biakinnpi saksal in zalen zet ih Pathian biak thei hi Pathian ih umpinak langtertu tiin an rak ruahmi a si tlangpi. Asinain tuihsan kannih Khrihfa pawl hrangah cun thinglamtah phur in Bawipa ih thawhsalnak nun kan ṭawm theinak ah Pathian ih in umpinak a lang sawn a si. Pathian ih sunlawinak khal cutawkah kan langter sawn ṭheu a si. Khrihfa hrekkhat cun leitlun sumsaw lennak le hlawhtlinnak lawng hi Pathian ih umpinak le thluasuah langtertu tiin an pom ih an aupi ṭheumi tla kan thei cio ko ding. Hmansehla tuihni kan theihmi Thuthang ṭha thawn cun a kal aw nasa. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu lennak taktak in pe dingin mi farah bik dinhmun in leilung ah a rung ṭum ti kan thei cio ko. Cuih hleiah thinglamtah phur in harsat tuar ih a thihnak thawngin sunlawinak taktak ah in hruai ti khal kan thei. Hi Thuthang ṭha ih cahnak huham a theifiangtu Saint Vincent de Paul cun leitlun ih harsatnak phunphun a tuartu le mi farah pawl ih harnak tuarpi in anmah bomnak le anmah riannak a peknak thawngin sunlawinak lamzin a rak hawl a si. Tuihsun tuihni ahcun kawhhranpi in sunlawinak tumpi pe in kan sunlawih reromi mithianghlim ah a rung cang ta. Tuihni hi amah a sunlawih ni a si vekin amai keneh thlun in mifarah zonzai pawl a bawm rerotu Saint Vincent de Paul pawlkom sungtel pawl hrang thlacam ding tla kan mang cio pei. kanmah lala tla himi keneh thlun in sunlawinak taktak a co ngahtu si thei cio dingah amah Saint Vincent de Paul ih thlacamsaknak thawngin Bawipa in thluasuah in pe cio hram seh ti khal hi tuini ih kan thlacam a si. Pathian ih sunlawinak taktak cu minung ih cahnak, lennak le uarawknak le larnak ah si loin tangdornak, pumpeknak le zaangfah lainatnak ah a si sawn timi hi tuini Ca Thianghlim ih in zirhmi a si. A simtu le a ngaitu kan zate nunah Pathian in a thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen.